Bueno, vamos a... ¿Cuál es mi desayuno favorito? Bueno, la verdad yo no desayuno. ¿El mío cuál es? ¿Conflex? Quesadillas. No sé la comida de desayuno. Huevito con chamón y quesadillas y ¿cómo se llama? Y ketchup. Ok, mija. ¿Cuál es mi merienda favorita? La fruta. ¡Y el pastel! ¡Woo! La mía. Frutas. ¿Pero cuál tipo? Como la jamaica, No. pepina, No. sandía, Sí. melón, Sí. papaya. Sí. Ya con eso vas a... ¿Cuál es tu ropa favorita? Tu ropa favorita son los jeans, una blusita y chanclas. No. Tacones o zapatillas. La mía. Las tuyas son mallas, una ropa ligera. No es sí, son mallas o shorts, ropa ligera, chanclas o tenis. Ok. Tu merienda, ropa. ¿Cuál es tu juego favorito? Ah, no, a mí no me... Ni juego ni juguetes favoritos tengo. ¿Cuál es mi juego favorito? ¿Tu juego? La tablet. Ok, sí. Bueno, no lo sé. Bueno, ¿cuál es tu mejor amiga? Tu mejor amiga es Estrellita. No. Soy yo. Esa de Iris. ¿De aquí? ¿De por mi casa? Sí, de aquí, de la cuadra. Ada Iris. A ver, la mía. Ada Iris. Bien. Ay, ¿qué es lo más que me gusta hacer en mis tiempos libres? Estar echada jugando con tu perro y viendo videos. Muy bien. Y a ti también. Echada con mi perro. Sí. ¿Qué es lo que más te gusta hacer? Dormir. Y a ti, dormir. No, no me gusta dormir. Jugar. No, comer. Aparte, Viendo videos y comer fruta. ¿cuál es la fecha especial favorita del año? Enero 20. ¿Cuál es mi fecha favorita? La tuya. ¿Cuándo cumples? El 31 de mayo. El 31 de mayo. No, ¿El diciembre? es mi cumpleaños. ¿En diciembre? Escucha la pregunta. ¿Cuál es la fecha especial favorita? Favorita. Mi cumpleaños. El tuyo es tu cumpleaños. Cuando vas de paseo. Cuando voy de viaje. Que por cierto, ¿Qué es lo los que más- espérate, que por cierto los voy a grabar cuando vaya de viaje. Voy a irme. ¿Qué es lo que más te gusta llevar a la cama para dormir? Papitas. ¿A mí? Aquí no. ¿Agua, papitas o dulces? No, ya O no una como fruta. dulces, ya no puedo comer. Una fruta. Sí. ¿Qué es esa agua? De pepino. Ahorita me das. ¿Cuál es tu lugar favorito para ir a visitar? Cancún. No, el tuyo. A Galeana. ¿Y el mío? Las campañas o Cancún. Campañas. No, me odio esas cosas. O la Quinta. Ay, amo la fruta. ¿Cuál es tu restaurante favorito? No lo sé. El de que está en Paseo La Fe, que es comida italiana. O sea, delicioso. ¿A dónde te gusta ir cuando estás de vacaciones? Mi quinta. A Galeana. Bueno amigos, este video ya se acabó. Espero que les haya gustado. No lo hicimos tan bien. Suscríbanse, dale like, agreguen a sus favoritos y nos vemos en el próximo video. Bye. Y díganle quién es La más rara.